Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini mau unboxing. Wah, ini barang apa ya? Lumayan jadi target juga sebenarnya. Nah, apa barangnya? Ya nanti pasti tahu lah dari judul YouTube yang ada di bawah. Pasti nanti akan tahu apa barangnya. Langsung aja kita unboxing ya. Oke. Pakai pisau dari hadiah kondangan, souvenir kondangan. Kadarnya apa namanya, boxnya tuh double biar aman. Jadi ini box pertama kayaknya. Yang voice-nya dari toko Camzone. Ini dia barangnya, Sigma 30 mili f4 DCDN Contemporary untuk Sony Imon barangnya. Panduannya memang kayaknya udah kepake ya, karena memang belinya second sih dari Tokopedia. Ini masih ada garansinya, kartu garansinya masih ada sampai 2 Desember. Oh iya, 2 Desember di tanggal pembelian ternyata 2 Desember 2017. Ini dia lensanya. Emang di paketnya aman banget sih, nggak salah.
Lapaknya lumayan recommended kalau ini. Packingnya bagus banget. Tadi kardusnya di double juga biar aman. Terus dikasih sebenarnya nggak ada packing kayu sebenarnya dalam include pembeliannya di pilihan pemesanannya, pengirimannya, tapi sama lapaknya dikasih bonus di paket kayu. Pertama coba ini dulu aja nih. Di plastik lagi biar ini plastik dari beli itu ya, yang masih baru dipakai lagi. Ya katanya ini bagian sininya nih, bagian sini ada gores-goresnya dikit sih, mudah-mudahan nggak terlalu pengaruh ya kalau plastik gitu. Ya. Kalau dari segi bodinya, dari luarnya sih masih mulus ya, masih si mulus, kenceling. Kita lihat deh. Ya ada bekas fingerprint, wajar, nggak dikasih filter kayaknya. Nggak ada jamur, debu nggak ada. Sama kayaknya, cuma ada bekas fingerprintnya juga. Ternyata bisa. Oke, itu aja video unboxing Sigma 30 mili f1,4 di CDN contemporary untuk Sony E-mount. Tunggu aja nanti reviewnya. Mudah-mudahan ada niatan ya buat bikin video review lensa ini. Oke, gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.